Thuphuan, bung 1nak. Jesuh Khrih thuphuan, Pathian in a siahhlawh pawl theihter ding ih a hnenih a pekmi a ra thleng cing dingmi thil pawl. Cun anih in cucu a vancungmi hmangin a siahhlawh Johan hnenah a kuat ih a theihter. Anih cun Pathian thu le Jesuh Khrih thu le a theihtermi thil hmuahhmuah ih thu a theihpi. A siartu le hi simkhawlnak thu pawl a ngaithlatu le a sungih nganmi cuih thu pawl a thluntu cu mi thluasuak an si, ziangahtile caan a nai zo. Johan in Asia ih um kawhhran pasarih hnenah, Ngilneihnak le daihnak nan hnenah um hram seh. Um lai le um zo le um leh dingmi hnen ihsin le a lal tokham hmai ih um thlarau pasarih hnen ihsin le theihpitu rinum le mithi lakih piang hmaisa bik le leitlun siangpahrang pawl ih lal Jesuh Khrih hnen ihsin a si. In duhdawttu le a thisen in kan sualnak pawl in kholhtu Pathian le a Pa ih hnenah siangpahrang le puithiam ih in tuahtu ih hnenah, a hnenah sunlawihnak le uknak cu kumkhua tlaitluan in um hram seh. Amen. Ngaihnik uh, mero thawn a ra ding. Cun mikip in an hmu ding ih amah rak suntlangtu pawl khal in an hmu ding. Cun amai ruangah leitlun hrin hmuahhmuah an ṭap ding a si. Amen. Kei cu Alfa le Omega, a thoknak le a cemnetnak, um lai le um zo le um leh ding ziangkim tithei ka si, Bawipa in a ti. Kei Johan, nan unau khal a simi le Jesuh Khrih ih harsatnak le lalram le tuarnak ṭawmpitu cu Pathian thu ruangah le Jesuh Khrih ih thu ruangah Pontus timi tikulh ah ka rak um. Bawipa ih ni ah thlarau ih khat in ka um ih tawtawrawt aw vek aw ring zet ka dunglam in ka thei. Kei cu Alfa le Omega, a hmaisa bik le a neta bik ka si, tiin le na hmuhmi cu cabu ah ngan awla Asia ih um kawhhran pasarih hnenah kuat aw. Efesa hnenah le Samarna hnenah le Pergamas hnenah le Thyatira hnenah le Sardis hnenah le Philadelphia hnenah le Laodicea hnenah, tiin. Cun i biatu ih aw hmuh tum in ka her. Cun ka her ngah ih sui meivannak ko pasarih ka hmu. Cun meivannak ko pasarih laifangah minung fapa vek mi pakhat ke tiang ih kawrfual hruh, a lu le a sam cu vur tluk ih var, tuuhmul vek ih var le a mit cu meisa alh vek a si. Cun a ke cu somei sungih an rawh zomi dar thiang vek, a aw cu tidai tampi vek a si. Cun a vorhlam kut ah arsi pasarih a keng. Cun a kaa ihsin ralnam kam hnih hriam a suak ih a hmel cu ni a ling laitak vek a si. Cun anih cu ka hmuh tikah a kehram ah mithi bangin ka tlu. Cun anih in a vorhlam kut ka parah a run ret ih ka hnenah, "Ṭih hlah, kei cu a hmaisa bik le a neta bik ka si. A nungmi le a thi zomi ka si. Cun ngaihnik, kumkhua in ka nung. Amen. Cun hell le thihnak ih tawhfung tla ka nei a si. Na hmuh zomi thil pawl le a um rero laimi thil pawl le lehhnu a um dingmi thil pawl kha ngan aw i ti. Na hmuhmi ka kut vorhlam ih arsi pasarih le sui meivannak ko pasarih ih thuthup, cuih arsi pasarih cu kawhhran pasarih ih vancungmi an si. Cun na hmuhmi meivannak ko pasarih cu kawhhran pasarih an si." Bung 2nak. Efesa kawhhran ih vancungmi hnenah hitiin ngan aw: A kut vorhlam ah arsi pasarih keng, sui meivannak ko pasarih lakih veivaktu in hi thu pawl a sim. Na hnaṭuan pawl le na ṭuan retheihnak le na thinsaunak le mi ṭha lo pawl na zawi thei lo zia ka thei. Cun tirhthlah si lo cingin tirhthlah ti aw pawl na hniksak ih thuphanper an si thu na thei zo. Cun na rak zawi ih thinsaunak na nei. Cule ka hmin ruangah na rethei ih na cau fawn lo. Sikhalsehla mawhthluk ding malte ka lo nei. Na duhdawtnak hmaisa bik na tlansan ruangah, cuih ruangah khuitawk zawn ah na tlu ti mang sal awla sir aw aw. Cun hnaṭuan hmaisa bik pawl kha ṭuan aw. Cuti lo cun na hnenah ka ra hlohli ding ih na meivannak ko cu a hmun ihsin ka ṭhawn ding, na sir awk lo ahcun. Asinain hihi cu na nei. Kei khal in ka huatmi Nikolas thluntu pawl ih hnaṭuan pawl na huat hi. Thlarau in kawhhran pawl hnenih a simmi hi hna a neitu cun thei seh. A nehtu cu Pathian ih Paradis laifang ih um nunnak thingrah ei ding ka pe ding. Cun Samarna khua ih kawhhran ih vancungmi hnenah hitin ngan aw, a hmaisa bik le a neta bik, a rak thi ih a nungmi in hi thu pawl a sim. Na hnaṭuan pawl le harsatnak le na siatṭhatnak ka thei, asinain na lian a si. Cun Judah mi si lo cingin Judah mi ka si ti aw pawl ih relsiatnak khal ka thei. Annih cu Satan ih sinakok an si sawn. Cuih na tuar ding thil pawl cu zianghman ṭih aw hlah. Ngaihnik, hniksak na sinak dingah nan lakih mi hrekkhat cu khawsialal in thawng a lo thla ding. Cun ni 10 sung harsatnak nan tuar ding. Thih tiang rinum in um awla nunnak lallukhum ka lo pe ding a si. Thlarau in kawhhran pawl hnenih a simmi hi hna a neitu cun thei seh. Nehtu cu thihhnihnak in a tuahmawh lo ding. Cun Pergamos khua ih kawhhran ih vancungmi hnenah hitin ngan aw, ralnam kaphnih hriam neitu in hi thu pawl a sim, na hnaṭuan pawl le na umnak hmun Satan ih tohkham umnak kha ka thei. Cun ka hmin na kai hnget ih Satan ih umnak nan lakih an thahmi ka martar rinum Antipas san lai hmanah ka rinnak na rak hnong lo. Asinain malte lo mawhthluk ding ka nei. Ziangahtile milem hnenih hlanmi thil ei dingin le nupa sualnak tuah dingin Israel faate pawl hmaiah bahnak ret dingin Balak a rak zirhtu Balaam ih zirhnak pomtu pawl khatawkah na nei a si. Cuvek thotho in Nikolas a thluntu pawl ih zirhnak pomtu pawl khal na nei. Cucu ka hua a si. Sir aw, cuti lo cun na hnenah ka ra hlohli ding ih ka kaa ih ralnam thawn cu pawl cu ka do ding. Thlarau in kawhhran pawl hnenih a simmi hi hna a neitu cun thei seh. Nehtu cu ei dingah thuhmi manna ka pe ding ih lungvar le cuih lungto ih hminthar nganmi a cotu siar lo zohman ih theih lomi cu ka pe ding a si. Cun Thuatira khua ih kawhhran ih vancungmi hnenah hitin ngan aw, Pathian ih Fapa meisa alh vek mit nei le a ke dar thiang vek a simi in hi thu pawl a sim. Na hnaṭuan pawl le na duhdawtnak le na rawngbawlnak le na rinnak le na thinsaunak le na hnaṭuannak pawl ka thei. A netabik cu a hmaisabik hnakin a tam sawn ti khal ka thei. Sikhalsehla malte lo mawhthluk ding ka nei. Ziangahtile nupa sualnak tuah dingah le milem hnenih hlanmi thil pawl ei dingah ka siahhlawh pawl zirh ih thlem dingin amahte profet nunau tiih a ko awtu cuih nunau Jezebel cu na zawi awi a si. Cun nupa sualnak a tuahnak ihsin sir aw dingin caan ka pe, asinain a sir aw lo. Ngaihnik, anih cu ihkhun ah ka hlon ding ih a uiretpi pawl cu harsatnak maksak sungah ka thlahai ding. An thil tuahmi ihsin an sir awk lo ahcun, cun a faate pawl cu thihnak in ka that ding. Cuticun kei hi ruahnak le thinlung zohtu ka si ti kawhhran hmuahhmuah in an thei ding a si. Cun nan hnaṭuan vek cio in nan zate in ka lo pe ding. Asinain nan hnenah le Thuatira khua ih um midang pawl, hi zirhnak a pom lotu le an sim vekin Satan ih thuknak pawl a thei lotu zate hnenah ka lo sim. Phurrit dang zianghman nan parah ka ret lo ding. Asinain nan neih zomi cu ka rat tiang kai hnget uh. Cun nehtu le ka hnaṭuan pawl a net tiang a kilkhawitu pa cu miphun pawl parah thuneihnak ka pe ding. Cun anih cun thir kianghrol thawn a uk hai ding. Beel tuahtu ih beel pawl bangin an kuaizam thluh ding. Kei in ka Pa ih hnen ihta ka co bangin. Cun anih cu zinglam arsi ka pe ding. Thlarau in kawhhran pawl hnenih a simmi hi hna a neitu cun thei seh. Bung 3nak. Cun Sardis khua ih kawhhran ih vancungmi hnenah hitiin ngan aw: Pathian thlarau pasarih le arsi pasarih a neitu in hi thu pawl a sim. Na hnaṭuan pawl ka thei, nung hmin na pu ko nain na thi. Ralring awla thih a man ringringmi a tanglaimi thil pawl kha ticak aw. Ziangahtile Pathian hmaiah na hnaṭuan pawl famkim in ka hmu lo. Cuih ruangah na rak pom dan le na rak theih dan kha mang sal aw. Kai hnget awla sir aw. Cuih ruangah na ralrin lo asile na hnenah rukru vekin ka ra ding ih ziangtik caan ah na hnen ka ra ding ti na thei lo ding. Sardis khua khalah an hnipuan borhbahter lotu hmin malte na nei. Cun annih cu puanvar sinin ka hnenah an leng ding, ziangahtile annih cu mitling an si. Nehtu cu puanvar sinter a si ding. Cun nunnak cabu sung ihta a hmin cu ka mat lo ding. Ka Pa ih hmaiah le vancungmi pawl hmaiah a hmin ka ṭan sawn ding a si. Thlarau in kawhhran pawl hnenih a simmi hi hna a neitu cun thei seh. Cun Philadelphia khua ih kawhhran ih vancungmi hnenah hitiin ngan aw: A thianghlimmi, a dikmi, David ih tawhfung neitu, a onmi zohman ih khar theih lo, a kharmi zohman ih on theih lo, hi thu pawl a sim a si. Na hnaṭuan pawl ka thei. Ngaihnik, ka hmaiah sangka ong aw ka ret ih cucu zohman in an khar thei lo, ziangahtile cahnak malte na nei. Cun ka thu na kilkhawi ih ka hmin na hnong lo. Ngaihnik, Judah mi si si lo ih Judah mi si ih a rel awtu, thuphanpertu pawl kha Satan ih sinakok ih ta ah ka tuah hai ding. Ngaihnik, cu pawl cu na kehram ah ra lo be dingin le ka lo duhdawt ti thei dingin ka tuah hai ding. Ka thinsaunak thu na kilkhawi ruangah kei khal in leilung ih um pawl fiah dingah leitlun hmuahhmuah ih a ra thleng dingmi thlemnak tikcu ihsin ka lo kilkhawi ve ding. Ngaihnik, ka ra cing ding, zohman in na lallukhum an lo laksak lonak dingah na neihmi kha kai hnget aw. Nehtu cu ka Pathian temple sungih ban ah ka tuah ding ih lengah a suak nawn lo ding. Cun a parah ka Pathian hmin le ka Pathian ih khuapi hmin ka ngan ding. Cucu ka Pathian hnen ihsin van ihsi a rung ṭummi Jerusalem thar a si. Cun cupa ih parah ka hmin thar ka ngan ding. Thlarau in kawhhran pawl hnenih a simmi hi hna a neitu cun thei seh. Cun Laodisia khuami pawl ih kawhhran ih vancungmi hnenah hitiin ngan aw: Pathian ih sersiamnak hramthoknak theihpitu rinum le dik Amen in hi thu pawl hi a sim. Na hnaṭuan pawl ka thei, na dai lo ih na sa fawn lo, na daih asilole na sat ka duh. Cun nang cu hlum theththo fang, dai si lo, sa fawn si lo na si ruangah ka kaa sung ihsin ka lo khak ding. Ziangahtile kei cu ka lian, ka neinung ih ṭulsammi zianghman ka nei lo na ti. Asinain mi rethei le zaangfakza le misiaṭha le mitcaw le lawngfangkheh na si zia na thei aw lo. Na len theinak dingah meisa ih fiahmi sui le na lawngfangkheh ningzahnak lang lo ih thuam na si theinak dingah puanvar ka hnen ih ta i lei dingin le khua na hmuh theinak dingah na mit kha mitnasi hnih dingin ruahnak ka lo pe a si. Ka duhdawtmi pohpoh cu ka kawk ih nun ka sim. Cuih ruangah ṭhahnem ngai awla sir aw aw. Ngaihnik, sangka hramah dingin ka king. Mi zokhal in ka aw a thei ih sangka i on ahcun a hnenah ka lut ding ih a hnenah zanriah ka ei ding. Anih khal ka hnenah a ei ve ding a si. Nehtu cu ka lal tokham ah ka hnenah ka toter ding. Kei khal ka neh zo ih ka Pa ih hnenah a lal tokham ih ka to bangin Thlarau in kawhhran pawl hnenah a simmi hi hna a neitu cun thei seh. Bung 4nak. Himi hnuah ka hun zoh ih ngaihnik, vanah sangka ong aw ka hun hmu. Cun a hmaisa bik ih ka theihmi aw cu tawtawrawt aw si awm takin ka hnenah a ṭong rero. Cuih aw cun, "Hinah hung so awla tuihnu ih thil ra um dingmi pawl ka lo hmuh ding," i ti. Cun hmakhatte ah Thlarau in ka um. Cun ngaihnik, lal tokham pakhat cu vanah ret in a um ih cuih lal tokham ahcun mi pakhat a to. Cuih a totupa cu jasper le sardin lungmankhung vekin a lang. Cun lal tokham kimvel ahcun vangro, emerald lungmankhung vek ih a langmi a um. Cun lal tokham kimvel ahcun tokham 24 a um. Cun cuih tokham pawl parah cun puanvar sin ih to upa 24 ka hmu. Cun an lu ah sui lukhuh an khum. Cun lal tokham ihsin nimthlakau, khawri le aw tla an ra suak. Cun lal tokham hmaiah a alhmi meifar pasarih an um. Cucu Pathian ih thlarau pasarih an si. Cun lal tokham hmaiah cun kristal lungmankhung vek a simi thlalang tifinriat a um. Cun lal tokham laifangah siseh, a kimvel ah siseh, dunglam le hmailam ah mit thawi a khatmi sahrang pali an um. Cun a pakhatnak thilnung cu kiosa vek a si ih, a pahnihnak thilnung cu cawnote vek a si. Cun a pathumnak thilnung cu minung vekin hmel a nei ih, a palinak thilnung cu a zammi muvanlai vek a si. A kimvel ah cuih thilnung pali pawl cu thla paruk cio an nei ih, an sunglam cu mit hlir in a khat. Cun cu pawl cun sun le zan cawl loin, "Thianghlim, thianghlim, thianghlim, Bawipa Pathian ziangkim tithei, um zo, um lai, um lai ding a si," tiin an au. Cun cuih thilnung pali pawl cun kumkhua ih kumkhua a nungmi laltokham parih a totu cu sunloihnak le upatnak an pe ih lungawi thu an sim tikah upa 24 pawl cu laltokham parih totu ih hmaiah an kun ih kumkhua ih kumkhua a nungmi cu an bia. Cun an lallukhuh pawl cu laltokham hmaiah ret in, "Maw Bawipa, nang cu sunloihnak le upatnak le huham cotlak na si. Ziangahtile thil ziangkim na sersiam ih nangmai duhnak ruangih ra um le sersiammi an si," tiah an ti. Bung 5nak. Cun laltokham parih a totu ih kut vorhlam ahcun cabu pakhat, a sunglam le a lenglam ih canganmi tacik pasarih ih khenmi ka hmu. Cun hi cabu kautu ding le a tacik pawl a phoihtu dingih mitling zo a um, tiin aw ring zet ih au a cak zetmi vancungmi pakhat ka hmu. Cun van ah siseh, lei ah siseh, lei hnuai ah siseh, cuih cabu ong theitu an um lo, a zoh theitu khal an um lo. Cun cuih cabu kau ih siartu ding tlak le zohtu ding tlak zohman hmuh a si lo ruangah nasa zetin ka ṭap. Cun upa pawl lakih pakhat in ka hnenah, "Ṭap aw hlah, ngaihnik, Judah hrin ih kiosa David ih hram cun cuih cabu kau dingah le a tacik pasarih phoih dingah a neh zo a si," i ti. Cun ka zoh ih ngaihnik, laltokham le sahrang pali laifangah le upa pawl ih laifangah ki pasarih le mit pasarih nei thah zomi vek tuufano a dingmi ka hmu. Cu pawl cu leitlun hmuahhmuah ih thlahmi Pathian thlarau pasarih an si. Cun anih cu a ra ih laltokham parih a totu ih kut vorhlam ih cabu cu a lak. Cun cuih cabu a lak ngah tikah thilnung pali le upa 24 pawl cu an zate in ṭingṭang le rimhmui ih khatmi sui kheng an keng ciar ih tuufano hmaiah an kun. Cuih rimhmui pawl cu mithianghlim pawl ih thlacamnak an si. Cun hla thar an sak. "Nang cu cuih cabu la dingah le a tacik pawl ong dingah na tling a si. Ziangahtile nang cu thah na si ih na thisen in hnamtin le ṭongtin le mitin le miphun tinkim lakih ta Pathian hnenah in thlen zo a si. Kan Pathian hrangah siangpahrang le puithiam ah in tuah zo. Cuticun leitlun ah kan uk ding a si," tiin. Cun ka zoh ih laltokham le thilnung pawl le upa pawl ih kimvel ah vancungmi mi tampi ih aw ka thei. Cun an tamlam cu thawnghra ih a let thawnghra le thawngtel ih thawngtel an si. Aw ring zetin thahmi tuufano cu huham le lennak le fimnak le cahnak le upatnak le sunlawinak le malsawmnak cotlak a si, an ti. Cun sersiammi tinkim, van le lei le leihnuai ih um le tifinriat sungih um pawl le an sungih um zate in thluasuahnak le upatnak le sunlawinak le huham cu laltokham parih a totu ih hnenah le tuufano hnenah kumkhua ih kumkhua in um hram seh, an ti kha ka thei. Cutikah thilnung pali pawl in, "Amen," an rak ti. Cun upa 24 pawl in kumkhua ih kumkhua a nungmi pa cu kun in an biak. Bung 6nak. Cun tuufano in tacik pasarih lakih pakhat a on lai ka hmu ih, khawri awn vekin thilnung pali lakih pakhat in, "Ra awla ra zoh aw," a ti lai ka thei. Cun ka zoh ih rangrang pakhat ka hmu. Cumi parih a totu in thal pakhat a nei. Cule lallukhum cu a hnenah an pek. Cun neh vivo in le neh dingin a feh suak. Cun tacik pahnihnak a on tikah thilnung pahnihnak in, "Ra awla ra zoh aw," a ti kha ka thei. Cun rangsen a dang pakhat a ra suak. Cumi parih a totu hnenah leitlun ihsin daihnak lakhloh theinak le minung pawl pakhat le pakhat thah awkter theinak pek a si. Cun ralnam tumpi khal a hnenah pek a si. Cun tacik pathumnak a on tikah thilnung pathumnak in, "Ra awla ra zoh aw," a ti kha ka thei. Cun ka zoh ih rangdum pakhat ka hmu. Cumi parih a totu cun a kut ah cuai pakhat a keng. Cun thilnung pali pawl ih laifang in aw pakhat in, "Denari pakhat in sangvut tahkhat, denari pakhat in barli sangvut tahthum, asinain hriak le sabitti cu na siatsuah lo ding," a ti kha ka thei. Cun tacik palinak a on tikah thilnung palinak ih aw in, "Ra awla ra zoh aw," a ti kha ka thei. Cun ka zoh ih rangpawl pakhat ka hmu. Cumi parih a totu ih hmin cu Thihnak a si ih Hell in a thlun. Cun anih cu leitlun ṭhenli ih ṭhenkhat parah ralnam le rilrawnnak le thihnak le leitlun ih sahrang pawl thawn thah dingin thuneihnak pek an si. Cun tacik panganak a on tikah Pathian thu le an pommi thu ruangih thah a tuarmi pawl ih thlarau cu biakṭheng hnuai ah ka hmu. Cun cu pawl cun aw ring zetin, "Maw Bawipa, thianghlim le dik, leitlun ih um pawl parah hin ziangtik tiang so kan thisen thu ah thuṭhen lo le phulei sam lo ih na um ding?" tiin an au. Cun cu pawl cu an zate in puanvar pek ciar an si. Cun annih cu anmah vek ih thah a si dingmi an siahhlawh pawl le an unau pawl an kim hlan lo caan malte sung cawl hrih dingin sim an si. Cun tacik paruknak a on lai ka zoh ih, ngaihnik, nasa zetin ling a hnin. Cun ni cu sahmul puan vek ih dum ah a cang ih, thlapi cu thisen vek ah a cang. Cun thlipi in theikung a nuai tikah a rahkuh pawl an ṭilh bangin van ih arsi pawl cu lei ah an tla. Cun van cu cazual an zual bangin a hlo. Cun tlang le tikulh hmuahhmuah cu an umnak hmun ihsin ṭhawn in an um. Cun leitlun ih siangpahrang pawl le mi ropi pawl le milian pawl le ralbawi hotu pawl le micak pawl le sal hmuahhmuah le miluat hmuahhmuah cu puk sungah le tlang ih lungpi pawl ah an relh. Cun tlang pawl le leilung pawl hnenah, "In nen uhla, laltohkham parih a totu ih hmin ihsin le Tuufano ih thinhengnak ihsin in phen uh. Ziangahtile a thinhengnak ni maksak a ra thleng ih zoso ding thei ding?" tiah an ti. Bung 7nak. Cun hi thil pawl hnuah leilung parah siseh, tifinriat parah siseh, ziang thingkung par khalah siseh, thli a hran lonak dingah leilung ih thli pali a kaitu leikil li ih ding vancungmi pali ka hmu. Cun nisuahnak lam ihsin hungso Pathian nung ih tacik kengtu vancungmi pakhat ka hmu. Cule leilung le tifinriat siatsuah dingih thu a pekmi vancungmi pali hnenah aw ring zetin, "Tacik cu kan Pathian siahhlawh pawl ih cal ih kan khen thluh hlan lo, leilung siseh, tifinriat siseh, thingkung pawl khal siseh, siatsuah hlah uh," tiin a au. Cun tacik khenmi pawl ih mipum zat cu ka hna in ka thei. Israel faate pawl ih hrin hmuahhmuah ihsin 144,000 cu tacik khen an si. Judah hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Reuben hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Gad hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Asher hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Naftali hnen ihsin 12,000 tacik khen an si. Manasseh hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Simeon hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Levi hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Issakhar hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Zebulun hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Josef hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Benjamin hrin ihsin 12,000 tacik khen an si. Cuih hnuah ka zoh ih ngaihnik, miphun hmuahhmuah, citin le hnamtin le ṭongtin ihsin zohman ih siar cawk lo mipi an si ih puanvar sin in le an kut ah ṭhulhfau hnah keng in laltohkham hmai le Tuufano hmaiah an ding. Cun aw ring zet in, "Laltohkham parih to kan Pathian hnen le Tuufano hnenah rundamnak," tiin an au. Cun vancungmi hmuahhmuah cu laltohkham kimvel ah le upa pawl le thilnung pali pawl ih kimvel ah an ding ih laltohkham hmaiah an hmai kun in Pathian an bia. "Amen! Malsawmnak le sunlawihnak le fimnak le lungawi thusimnak le upatnak le huham le cahnak cu kumkhua ih kumkhua in kan Pathian hnenah um hram seh. Amen," tiin. Cun upa pawl lak ih mi pakhat in ka hnenah, "Hi puanvar ih thuam aw pawl hi zoso an si? Khui sin so an rat?" tiah i ti. Cun kei in a hnenah, "Bawipa, nangmah in na thei," ka ti. Cule anih in ka hnenah, "Hi pawl hi harsatnak maksak ihsin a ra suakmi an si ih an hnipuan tla an sawp zo ih Tuufano thisen sungah an varter zo. Cuih ruangah annih cu Pathian laltohkham hmaiah an um ih a ṭempal sungah a sun a zan in amah an rian. Cun laltohkham pasarih a totu cu an lakah a um ding a si. Annih cu an ril a rawng nawn lo ding, an ti khal a hal nawn lo ding, ni khal in a sat nawn lo ding, a sami thil ziang khal an tuar lo ding. Ziangahtile laltohkham laifang ih um Tuufano in a cawm hai ding ih cerhtinung umnak ah a hruai hai ding ih Pathian in an mit ih mitthli hmuahhmuah tla a hnulfaisak ding a si," i ti. Bung 8nak. Cun tacik pasarihnak a on tikah nazi hrek sung hrawng van ah thawmvang a dai. Cule Pathian hmai ih ding vancungmi pasarih ka hmu ih an hnenah tawtawrawt pasarih an pek. Cun rimhmui urnak sui kheng pakhat keng a dang vancungmi a ra ih biakṭheng kiangah a ding. Cule laltohkham hmai ih um sui biakṭheng parah mithianghlim hmuahhmuah ih thlacamnak thawn hlan dingin a hnenah rimhmui tampi pek in a um. Cun mithianghlim pawl ih thlacamnak thawn a hung suakmi rimhmui khu cu cuih vancungmi ih kut ihsin Pathian hmaiah a hung kai. Cule vancungmi cun rimhmui urnak kheng cu a lak ih cucu biakṭheng ih meisa thawn a khatter. Cule leilung ah a hlon. Cun thawmvang le khawri le nimthlakau le linghnin pawl tla an um. Cun tawtawrawt pasarih nei vancungmi pasarih cu an tawtawrawt phaw dingin an timtuah aw. Vancungmi pakhatnak in a hun phaw ih thisen thawn a rawi awmi rial le meisa in a thlun ih cu pawl cu leilung parah hlonthlak in an um. Cun thingkung ṭhenthum ih ṭhenkhat an kang ih hrampi hring hmuahhmuah tla an kang thluh. Cun vancungmi pahnihnak in a hun phaw ih meisa ih kang reromi tlangtumpi vek cu tifinriat sungah hlonthlak in a um ih tifinriat ṭhenthum ih ṭhenkhat cu thisen ah a cang. Cule tifinriat sung ih um le nunnak nei thilnung ṭhenthum ih ṭhenkhat cu an thi thluh. Cun lawng ṭhenthum ih ṭhenkhat cu siatsuah in an um. Cun vancungmi pathumnak in a hun phaw ih meifar vekin alh arsi tum zet pakhat cu van ihsin a tla ih tiva ṭhenthum ih ṭhenkhat le cerhti pawl a tlak. Cuih arsi hmin cu Hnahkha tiah kawh a si. Cule tidai ṭhenthum ih ṭhenkhat cu hnahkha ah an cang. Cun cu pawl cu a khami an si ih mi tampi cu cuih tidai ruangah an thi. Cun vancungmi palinak in a hun phaw ih ni ih ṭhenthum ih ṭhenkhat le thlapi ih ṭhenthum ih ṭhenkhat le arsi ih ṭhenthum ih ṭhenkhat cu siatsuah in an um. Cuih ruangah cuih ṭhenthum ih ṭhenkhat pawl cu an thim ih sun cu ṭhenthum ih ṭhenkhat a eng lo. Zan khal cuvek thotho in a thim. Cun ka zoh ih tawtawrawt vancungmi pathum ih tum dingmi aw dang ruangah leitlun luahtu pawl cu an hmakhua a pit, an hmakhua a pit, an hmakhua a pit, tiin vancungmi vanlaifang ih zam aw ring zet ih au thawm ka thei. Bung 9-nak. Cun vancungmi panganak in a hun phaw ih van ihsin leilung ih rung tla arsi pakhat ka hmu. Cule a hnenah tawp nei lo khur ih tawhfung cu an pek. Cun anih in tawpit lo khur cu a ong ih cuih khur ihsin meikhu, somei nasa zet ih khu vek a hung suak ih cuih khur ih meikhu ruangah ni le van cu an thim. Cun cuih meikhu sung ihsin kharbok pawl cu leilung parah an ra suak. Cule an hnenah leilung ih tlangkaikuang ih neihmi huham vek huham pek in an um. Cun cuih kharbok pawl cu leilung par ih hrampi, thilhring le ziangzat thingkung hman siatsuah lo dingin thupek an si. Asinain an cal ih Pathian ih tacik a nei lomi minung pawl lawng siatsuah dingin thupek an si. Cun minung pawl cu that lo ih thla 5 sung hrem ding lawngin thupek an si. Cun an mit natter dan cu tlangkaikuang in mi a hen tikih a nat vek khi a si. Cun cuih ni pawl ahcun minung in thihnak an hawl ding ih an hmu lo ding. Cun thih an duh ding ih thihnak in a tlansan ding. Cun cuih kharbok pawl ih pianhmang cu raldonak hrangih timlammi rang pawl vek an si. Cun an lu parah sui vek an khum ih an hmai cu minung hmai vek a si. Cun nunau sam vek sam an nei ih an ha cu kiosa ha vek a si. Cun thir awmphaw vek awmphaw an nei ih an thlazap awn cu raldo ding ih tlan rang tam zet ih hnuhmi rangleng awn thawm vek a si. Cun tlangkaikuang ih mei vek mei an nei ih an mei ah tur a um. Cule thla 5 sung minung pawl siatsuah theinak huham an pek. Cun anmah uktu siangpahrang an nei ih cucu tawp nei lo khur ih vancungmi a si. A hmin cu Hebru ṭong in Abaddon a si ih asinain Grik ṭong in a hmin cu Apollyon a si. Hmakhuapihnak pakhat cu a cem, cun ngaihnik, cuih hnuah hmakhuapihnak pahnih an ra. Cun vancungmi paruknak in a hun phaw ih Pathian hmai ih um sui biakṭheng ih kil pali ihsin aw ka thei. Cuih aw cun tawtawrawt nei vancungmi paruk hnenah, Eufrates tivapi sungih ṭawnmi vancungmi pali kha thlah aw, a ti. Cun cuih vancungmi pali, nazi pakhat le ni khat le thla khat le kum khat hrangih timlammi pawl cu minung ṭhenthum ih ṭhenkhat, that dingin an thlah. Cun rangto thiam ralkap pawl ih mipum zat cu million 200 an si. Cun an mipum zat an rel ka thei. Cun langnak ahcun rang pawl le an parih a totu pawl cu hitivek hin ka hmu: meisa, jasin le kat awmphaw pawl an nei. Cun cuih rang pawl ih lu cu kiosa lu vek an si ih an ka sung ihsin meisa le meikhu le kat an hung suak. Minung ṭhenthum ih ṭhenkhat cu hi thil pathum, cuih rang pawl ih ka sung ihsi suak meisa le meikhu le kat thawn an that. Ziangahtile an thil tihtheinak cu an ka le an meisa al ah a um a si. Ziangahtile an mei cu rul vek a si ih lu an nei. Cun cumi thawn mi an tuahmawh. Cun khawsia, sui le ngun le dar le lungto le thing ih tuahmi milem khuahmu thei lo, thei thei lo, feh thei lo pawl kha bia lo dingin, cuih hremnak pawl ih thah a si lomi a tang laimi minung pawl cu an kut ih tuahmi pawl ihsin an sir aw cuang lo. An mi thahnak in siseh, dawi an hmannak in siseh, nupa sualnak an tuahnak in siseh, an rukruknak ihsi khal in siseh, an sir aw cuang lo. Bung 10nak. Cun mero thawi thuam aw a cak zetmi a dang vancungmi vancung ihsi rung ṭum ka hmu. Cun a lu parah vangro a um. Cule a hmai cu ni vek a si ih a ke cu meisa ṭhuam vek a si. Cun a kut ah kau ciami cabu fate a keng. Cun a vorhlam ke cu tifinriat parah a ret ih a kehlam ke cu leilung parah a ret. Cule kiosa hrum vekin aw ring zetin a au. Cun a au ṭheh tikah khawri pasarih in an aw an suah. Cun khawri pasarih in an aw an hun suah ngah tikah ka rak ngai zik. Cutikah van ihsin aw pakhat in, "Khawri pasarih aw suahmi thil pawl kha thup awla ngan aw hlah," i ti ka thei. Cun tifinriat parah leilung par ih ding ka rak hmuhmi vancungmi cun a kut cu van ah a hun thlir. Cun vancungmi pasarih ih aw a than ni ahcun a siahhlawh profet pawl hnenih a rak sim zo bangin a phawt zawngah Pathian ih thuthup cu rei lo te sungah kimter a si sawn theinak dingah van le a sung ih um thil pawl, leilung le a sung ih um thil pawl, tifinriat le a sung ih um thil pawl a rak sersiamtu kumkhua ih kumkhua a nungmi hmin sal in sia a sam. Cun van ihsin aw ka theihmi cun i bia sal ih tifinriat par le leilung par ih a dingmi vancungmi kut ih cabu fate kau ciami khi va la aw i ti. Cun cuih vancungmi hnenah cun ka va feh ih a hnenah, "Khai cabu fate kha i pe aw," ka ti. Cun anih in ka hnenah, "La awla ei thluh aw. Cule na pum a khater ding, asinain na ka sungah cun khuaitizu bangin a thlum ding a si," i ti. Cutikah cuih cabu fate cu vancungmi kut ihsin ka lak ih ka ei thluh. Cutin ka ka sungah cun cucu khuaitizu bangin a thlum. Cun ka ei thluh ve tein ka pum cu a kha. Cun anih in ka hnenah, "Minung tampi le miphun tampi le ṭong tampi le siangpahrang tampi hmaiah thu na phuang sal ding a si," i ti. Bung 11nak. Cun kianghrol vek phaipheng kung pakhat in pe. Cule cuih vancungmi cu a ding ih, "Tho awla Pathian ih temple le biakṭheng le a sung ih Pathian a biatu pawl kha tah aw. Asinain temple leng ih tual cu zuah awla tah aw hlah. Ziangahtile cucu Jentail pawl hnenah pek in a um a si. Cun khua thianghlim cu thla 40 le thla 2 sung an ke hnuai ah an pal ding. Cun ka theihpitu pahnih hnenah huham ka pe ding ih buri puan sinin ni 1260 sung thu an phuang ding. Hi olive kung pahnih le meivannak ko pahnih hi leitlun Pathian hmai ih a dingmi an si. Cun mi pakhatkhat in cu pawl cu a tuahmawh asile an ka ihsin meisa a suak ih an ral pawl cu an kang thluh ṭheu. Cun mi pakhatkhat in cu pawl cu a tuahmawh asile cutivek in thah a si ding. Thu an phuan sung ih ruah sur lo dingin hi pawl hin van khar theinak huham an nei. Cun an duh tik tikah thisen ih canter dingin tidai parah le leilung hi hremnak tinkim thawi hrem dingin huham an nei. Cun an thutheihternak an ṭheh tikah tawp nei lo khur ihsin hung suak sahrang in anmah a do ding. Cule a neh ding ih a that hai ding. Cun an ruak cu kan Bawipa khal khenbeh a rak sinak hmun, thlarau lam cun Sodom le Izipt ti ih kawhmi khuaropi zin ah an lum ding. Cun miphun le citin le ṭongtin le hnamtin ih mi pawl in an ruak cu ni 3 le a hrek sung an zoh ding ih An ruak cu thlan ih ret an siang lo ding. Cun leitlun ih um pawl cu an parah an lung a awi ding. Cun nomnak puai an tuah ding ih pakhat le pakhat laksawng an kuat aw ding. Ziangahtile hi profet pahnih hin leitlun ih um pawl an rak tirethei a si. Cun ni thum le a hrek hnuah cun Pathian hnen ihsin nunnak thlarau cu an sungah a lut ih an ke in an ding. Cule anmah a hmutu pawl parah ṭihnak maksak a thleng. Cun an hnenah, "Hinah hung so uh," tiih run titu van ihsin aw ring zet an thei. Cun annih cu mero in van ah an hung kai, cule an ral pawl in an hmu. Cun culaifang ah cun nasa zet in ling a hnin ih khawpi ṭhenhra ih ṭhenkhat cu a cim. Cule cuih linghnin ah cun minung 7000 an thi. Cun a tangmi pawl cu an thin a phang ih van Pathian hnenah sunlawihnak an pe. Hmakhawpihnak pahnihnak cu a cem. Cun ngaihnik, hmakhawpihnak pathumnak cu zamrang zetin a ra. Cun vancungmi pasarihnak in a hun phaw ih, "Hi leitlun ih umnak ram pawl cu kan Bawipa le a Khrih ih uknak ram ah a cang zo ih, amah in kumkhua ih kumkhua in a uk ding a si," tiin van ah aw ring zetin a thang. Cun Pathian hmaiah an tohkham parih to upa 24 cu an bawkkhup ih Pathian an bia. "Maw Bawipa Pathian, ziangkimtithei, um lai le um zo le um lai ding, na thiltihtheinak maksak cu na hnenah na la ih na uk zo ruangah na hnenah lungawi thu kan sim. Cun miphun pawl an thin a heng ih na thinhengnak a ra thleng. Cun mithi pawl thuṭhen an si ding caan le na siahhlawh profet pawl hnenah le mithianghlim pawl hnenah le na hmin a ṭihzahtu a tum a sen hnenih lawmman na pek ding caan le leilung a siatsuahtu pawl na siatsuah ding caan a ra thleng a si," tiin. Cun Pathian ih temple cu van ah on a si ih a temple sungah a thukam kuang cu hmuh in a um. Cun nimthlakau le awnthawm le khawri le linghnin le rial maksak pawl tla an um. Bung 12nak. Cun van ah mangbangza maksak pakhat a lang. Nunau pakhat ni thawn a thuam awmi, a ke hnuai ih thlapi um, a lu parih arsi 12 lukhum khum a um. Cun cunu cu favon a si ih nauhrin nat tuar in a au ih nauhring dingin a na. Cun van ah a dang mangbangza pakhat a lang. Cun ngaihnik, lu pasarih le ki pasarih nei, a lu ah lallukhum pasarih khum rulhreng sen tumpi a um. Cun a mei in van ih arsi ṭhenthum ih ṭhenkhat cu a dirh ih leilung ah a hnukthlak. Cun cuih rulhreng cu nauhring zik nunau ih hmaiah a naute a suah vete dolhsak dingin a ding. Cun cunu in thir kianghrol thawn miphun hmuahhmuah uktu ding mipa naute a hring. Cun a naute cu Pathian hnenah le a lal tohkham ah cawiso in a um. Cun ni 1260 sung an rak cawmnak ding hmun, Pathian ih a timlamsakmi hmun thlaler ah cuih nunau cu a tlan. Cule van ah do awknak a um. Mikhael le a vancungmi pawl in rulhreng cu an do. Cun rulhreng khal in a vancungmi pawl thawn a do ve. Cule an neh lo, an umnak hmun khal van ah hmuh a si nawn lo. Cun rulhreng tumpi cu hlonthlak in a um. Cuih rultar khawsia lal le Satan ti kawhmi leitlun pumpi bumtu cu leilung ah hlonthlak in a um ih a vancungmi pawl khal a hnenah hlonthlak in an um. Cun van ah hitin aw ring zet pakhat ka thei: "Tuah rundamnak le cahnak le kan Pathian ih uknak ram le Khrih ih thiltihtheinak cu a ra thleng zo. Ziangahtile kan unau pawl a zuarthlaitu, a sun a zan in Pathian hmai ih anmah a zuarthlaitu cu hlonthlak in a um zo a si. Annih in anih cu tuufano thisen in le an phuanmi thu in an neh zo ih thihnak tiangin an nunnak an ui lo. Cuih ruangah nannih van pawl le nannih a sung ih um pawl tla, nan lungawi uh. Leitlun le tifinriat a luahtu pawl tla, nan hmakhua a pit. Ziangahtile khawsia lal cun caan tawite lawng a nei ti a theih ruangah thinhengnak nasa zet thawn nan hnenah a rung ṭum a si," tiin. Cun rulhreng in leilung ah hlonthlak a si ti a thei awk tikah mipa naute a hringtu nunau cu a hrem. Cun cuih nunau cu amai umnak hmun thlaler ih a zuan theinak dingah muvanlai tumpi ih thla pahnih pek in a um. Cutawk ahcun caan khat le caan hnih le caan hrek sung rulpi hmuh ban lonak ah cunu cu cawm in a um. Cun rulpi cun a kaa in nunau nu ih dungin tilian vek tidai a phut suak. Cuticun tilian in a fenhlohter theinak dingah cun leilung in nunau nu cu a bawm. Cule rulhreng in a kaa sung ihsin a phut suakmi tilian cu leilung in a kaa a ang ih a rak dolh thluh. Cun rulhreng cu cuih nunau nu ih parah a thin a heng tuk ih, cunu ih cithlah tangsun, Pathian ih thupek a thluntu le Jesuh Khrih ih thutheihternak a neitu pawl cu do dingin a feh. Bung 13nak. Cun tifinriat ih vunnel parah ka ding ih, lu pasarih le ki pasarih a nei, a ki pawl parih lallukhuh 10 le a lu pawl parih Pathian thangsiatnak hmin um sahrang pakhat tifinriat ihsin hung suak ka hmu. Cun ka hmuhmi sahrang cu tlavang vek a si ih a ke cu savom ke vek a si. Cun a kaa cu keusa kaa vek a si. A hnenah rulhreng in a huham le tokham le thuneihnak maksak a pek. Cun a lu pawl lakih pakhat cu thihnak tlak hriamhma baihmi vekin ka hmu. Cun thihnak tlak a hma cu a hung dam ih leitlun pumpuluk in cuih sahrang parah an mang a bang. Cun cuih sahrang hnenih huham a petu rulhreng cu an biak. Cun cuih sahrang cu, "Hi sahrang vek zo a um, zo in anih cu a do thei ding?" tiin an biak. Cun thil maksak zetzet pawl le Pathian thangsiatnak ṭongnak kaa cu a hnenah pek a si. Cun thla 40 le thla 2 sung cangvai dingin thil tihtheinak a hnenah pek in a um. Cule Pathian thangsiat in a kaa a ang, a hmin le a biakbuk le van ih um pawl thangsiat dingin. Cun mithianghlim pawl do ih neh dingin a hnenah pek in a um. Cun hrintin, ṭongtin le hnamtin parih thuneihnak cu a hnenah pek in a um. Cun leitlun ih um minung hmuahhmuah, leitlun hramthok ihsin thah a rak si zomi Tuufano nunnak cabu sungih an hmin a ngan lomi pawl in sahrang cu an bia ding. Zokhal hna a neitu cun thei seh. Saltannak sungih mi a hruaitu cu saltannak sungah a lut ding. Ralnam thawn mi a thattu cu ralnam ih thah a si tengteng ding. Hinah hin mithianghlim pawl in thinsaunak le rinnak an langter a ṭul. Cule leilung sung ihsin hung suak sahrang dang pakhat ka hmu. Cule anih cun tuu vekin ki pahnih a nei ih rulhreng vekin a ṭong. Cun a mai hlan ih sahrang pakhat ih thuneihnak hmuahhmuah cu a hmang. Cun leilung le a sungih um pawl cu thihnak tlak a hma damter a simi sahrang pakhat bia dingin a tuah hai. Cun anih in mangbangza nasa zet a tuah. Cuticun minung pawl ih mithmuh ah leilung parah van ihsin meisa a tlakter. Cun leitlun ih um minung pawl cu sahrang mithmuh ih tuah theinak a neihmi huham thawn cuih thilmak pawl hmangin a bum hai. Ralnam hriamhma a rak pu nain a nung thothomi sahrang hrangah milem tuahsak dingin leitlun ih um minung pawl hnenah a sim. Cun anih in sahrang lem hnenah nunnak pek theinak huham a nei. Cuticun sahrang lem cu ṭong tahratin sahrang lem a bia duh lotu pohpoh a thah theinak dingah. Cun anih in mi hmuahhmuah a tum a sen in, milian le misiaṭha, miluat le sal pawl cu an kut vorhlam ah asilole an cal ah hminsinnak a neihter hai. Cumi ruangah hminsinnak asilole sahrang ih hmin asilole a hmin ih nambat a neitu siar lo zohman in an zuar thei lo ih an lei thei lo. Hinah fimnak a um. Theihthiamnak a neitu cun sahrang ih nambat cu siar seh. Ziangahtile cuih nambat cu minung ih nambat a si ih a nambat cu 666 a si. Bung 14nak. Cun ka zoh ih ngaihnik, Zion tlang parah Tuufano a ding ih a hnenah mi 144,000 an ding. Cupawl cu an cal ah a Pa ih hmin ngan in a um. Cun van ihsin aw pakhat, tidai tampi aw vek le khawri maksak aw vek ka thei. Cun ṭingṭang tumtu pawl ih an ṭingṭang tum aw tla ka thei. Cun annih in lal tokham hmaiah le sahrang pali le upa pawl hmaiah hla thar vek an sak. Cun cuih hla cu leilung ihsin tlenmi minung 144,000 pawl siar lo zohman in an zir thei lo. Hi pawl hi nunau pawl thawi a tiborhhlawh aw lotu an si, ziangahtile annih cu mihim an si. Hi pawl hi Tuufano a fehnak kip ih thluntu an si. Hi pawl hi minung lak ihsin tlenmi Pathian le Tuufano hrangih rah hmaisa bik an si. Cun an kaa ah thuphan hrimhrim hmuh a si lo, ziangahtile annih cu Pathian ih lal tokham hmaiah mawh nei lo an si. Cun leitlun ih um pawl hnenah le hnamtin le citin le ṭongtin le miphuntin hnenih phuan dingmi kumkhua thuthang ṭha nei in vanlaifang ih zam a dang vancungmi ka hmu. Aw ring zetin Pathian ṭihzah uhla a hnenah sunlawinak pe uh, ziangahtile a thuṭhennak caan a ra thleng a si. Cun van le lei le tifinriat le cerhti pawl a tuahtu cu biak uh, a ti. A dang vancungmi pakhat in a run thlun ih cunu ih nupa sualnak thinlingnak sabitti cu miphun hmuahhmuah a inter ruangah cuih khuapi sunglawi Babilon cu a tlu zo, a tlu zo a si, tiin a au. Cun vancungmi pathumnak in a thlun ih aw ring zetin, zokhal sahrang le a lem a bia ih a cal ah asilole a kut ah a hminsinnak a neih a si ahcun, cupa cun zianghman rawi loin a thinhengnak no sungih tlenmi Pathian ih thinhengnak sabitti cu a in ding. Cule cupa cu a thianghlim vancungmi pawl ih hmaiah le Tuufano ih hmaiah meisa le kaat in hrem a si ding. Cun anmah hremnak meikhu cu kumkhua tlaitluan in a kaiso ding. Cun sahrang le a milem biatu pawl le zokhal a hmin ih hminsinnak a neitu pohpoh cu a sun a zan in colh hahdamnak an nei lo, a ti. Hinah mithianghlim pawl ih thinsaunak a um. Hinah Pathian thupek pawl le Jesuh ih rinnak a kilkhawitu pawl an um. Cun van ihsin aw pakhat in ka hnenah, "Ngan aw, atu ihsi thawkin Bawipa ih a thimi mithi pawl cu hualvan ṭha an si," i ti ka thei. Thlarau in, "A si, an ṭuan retheihnak cu an colhsan thlang ding ih an hnaṭuan pawl in a thlun hai ding," a ti. Cun ka zoh ih mero var le cuih mero parah cun a lu ah sui lukhuh khum in le a kut ah favah hriam zet keng in minung fapa vek a tomi ka hmu. Cun temple sung ihsin a dang vancungmi pakhat a ra suak ih cuih mero parih topa cu aw ring zetin, "Na favah kha suah awla at aw, ziangahtile na ah ding caan a ra thleng zo a si. Ziangahtile leilung ih rawl khawm caan a cu zo," tiin a auh. Cun cuih mero parih totu cun a favah cu leilung ah a vun hoih. Cule leilung ih fang cu a at. Cun van ih um temple sung ihsin a dang vancungmi pakhat a ra suak. Anih khal in favah hriam zet a nei ve. Cun biakṭheng ihsin meisa tlun ih huham nei a dang vancungmi pakhat a ra suak. Cun favah hriam zet neitu cu aw ring zetin, "Na favah hriam zet kha suah awla leilung ih sabit rah bawr pawl kha khawm aw, ziangahtile a sabit rah pawl cu an hmin zet zo a si," tiin a hei auh. Cun cuih vancungmi in a favah cu leilung ah a vun hoih ih leilung ih sabit cu a khawm. Cule Pathian ih thinhengnak sabitti sawrnak tumpi sungah a vun thlak. Cun sabitti sawrnak cu khuapi lengah an sawr ih cuih sabitti sawrnak ihsin thisen a ra suak. Rangkabarh can tiang a thuk ih farlawng 1600 a kau. Bung 15nak. Cun van ah hmuhsaknak dang pakhat, maksak le mangbangza ka hmu. Hremnak netabik pasarih a kengtu vancungmi pasarih an si. Ziangahtile cu pawl ahcun Pathian ih thinhengnak cu tikhat in a um a si. Cun meisa thawn a rawi awmi thlalang tifinriat vek ka hmu. Cun sahrang parah le a milem parah le a hminsinnak parah le a hmin ih nambat parah nehnak a cotu pawl cu cuih thlalang tifinriat parah cun Pathian ih ṭingṭang pawl keng in an ding. Cun annih in hitiin Pathian ih siahhlawh Moses ih hla le Tuufano ih hla an sak: "Bawipa Pathian ziangkimtithei, na thil tuahmi pawl cu an ropi in an maksak. Nang mithianghlim pawl ih siangpahrang, na lamzin pawl cu an fel ih an dik a si. Maw Bawipa, zoso a lo ṭihzah lo ding ih na hmin sunloih lo ding? Ziangahtile nangmah lawng na thianghlim. Na thuṭhennak pawl cu langter an si ruangah miphun hmuahhmuah na hmaiah an ra ding ih an lo bia ding a si," tiin. Cule cumi hnuah ka zoh ih ngaihnik, van ah thutheihternak biakbuk ih temple cu on in a um. Cun vancungmi pasarih cu puan thianghlim le var hruk in le an ṭaangah sui ṭaangkhap khap in hremnak pasarih keng in temple sung ihsin an ra suak. Cun sahrang pali lak ih pakhat in kumkhua tlaitluan ih nung Pathian ih thinhengnak thawn a khatmi sui kheng pasarih cu vancungmi pasarih hnenah a pek. Cun temple cu Pathian ih sunloihnak le a huham khu in a khat. Cun vancungmi pasarih ih hremnak pasarih a cem hlan lo, zohman temple sungah an lut thei lo. Bung 16nak. Cun temple sung ihsin aw maksak pakhat in vancungmi pasarih hnenah, "Nan lamzin ah feh uhla, Pathian thinhengnak kheng pawl kha leilung parah bur uh," tiin a ti lai ka thei. Cun a pakhatnak cu a feh ih a kheng cu leilung parah a burh. Cun sahrang ih hminsinnak a neitu pawl parah le milem a biatu pawl parah a rimsia zetmi le a na zetmi hma a suak. Cun a pahnihnak vancungmi in a kheng cu tifinriat parah a burh. Cuih tifinriat cu mithi ih thisen vek ah a cang. Cuih tifinriat sungih thilnung zate in an thi thluh. Cun a pathumnak vancungmi in a kheng cu tiva le cerhti pawl parah a burh. Cule thisen ah an cang. Cun tidai pawl ih vancungmi in hitiin a ti ka thei, "Maw Bawipa, um lai le um zo le um lai ding, hitivek ih thu na ṭhen ruangah nang cu miding fel na si. Ziangahtile annih cun mithianghlim pawl le profet pawl ih thisen an rak suah. Cun nang in an in dingah thisen na pe hai. Ziangahtile in tlak an si hrimhrim a si," tiin. Cun biakṭheng ihsin aw dang pakhat in, "A si, Bawipa Pathian Ziangkimtithei, na thuṭhennak pawl cu an dik in an dingfel a si," a ti lai ka thei. Cun a palinak vancungmi in a kheng cu ni parah a burh. Cun meisa thawn minung pawl em dingin a hnenah huham pek a si. Cun minung pawl cu a sa zetmi in a em hai ih hi hremnak pawl parih huham neitu Pathian hmin cu an thangsiat. Cun sunlawinak amah pe dingin an sir aw lo. Cun a panganak vancungmi in a kheng cu sahrang ih tohkham parah a burh. Cule a uknak ram cu thimnak in a khat. Cule a nat tuk ruangah an lei an keu ih an natnak pawl le an hma pawl ruangah van Pathian cu an thangsiat. Cun an thil tuahmi pawl ihsin an sir aw cuang lo. Cun a paruknak vancungmi in a kheng cu Eufrat tivapi parah a burh. Cuticun nisuahnak lam siangpahrang pawl ih lamzin cu timlam cia a si theinak dingah a tidai cu a kang thluh. Cun rulhreng ka sung ihsin le sahrang ka sung ihsin le profet deu ka sung ihsin butlak vek thlarau borhhlawh pathum an ra suak lai ka hmu. Ziangahtile cu pawl cu khawsia pawl ih thlarau thilmak a tuahtu an si. Pathian Ziangkimtithei ih do awknak ni maksak ah finkhawm hai dingin leilung le leitlun pumpi ih siangpahrang pawl hnenah an feh. Ngaihnik, rukru vekin ka ra ding. Lawngfang ke ih um in an ningzaknak an hmuh lonak dingah a ralring ih a puantai a vengtu cu khualvanṭha an si. Cun cu pawl cu Hebru ṭong in Armageddon an timi hmun ah a finkhawm hai. Cun a pasarihnak vancungmi in a kheng cu thli lakah a burh. Cule van temple ihsin, lal tohkham ihsin, "Tuah ṭheh a si zo," tiin aw ringzet a thang. Cun au thawm a um ih khua a ri ih nimthla a kau. Cun ling nasa zet a hnin. Cutluk ih nasa le maksak linghnin cu leilung ih minung an rak um thok ihsin a rak um dah keel lo. Cun khuapi sunglawi cu ṭhen thum ah ṭhen a si ih miphun pawl ih khuapi pawl cu an cim. Cun a thinhengnak tuksumza a simi sabitti no cu a hnen ih pek dingin Babilon khuaropi cu Pathian hmaiah cin ringring in a um. Cun tikulh hmuahhmuah an tlanhlo thluh ih tlang pawl khal hmuh an si lo. Cun talent 1 tluk a ritmi van ihsin rial tumpi cu minung pawl parah a tla. Cun rial ih hremnak ruangah minung pawl cun Pathian an thangsiat, ziangahtile cuih hremnak cu a nasa tuk lawmmam a si. Bung 17nak. Cun kheng pasarih nei vancungmi pasarih lak ih pakhat cu a ra. Cule i bia ih ka hnenah hitiin i sim, "Hitawkah ra aw, tidai tampi parih to mi maksak hlawhhlangnu parih thuṭhennak ka lo hmuh ding. Leilung siangpahrang pawl cu amah thawn nupa sualnak an tuah ih leilung ih um pawl cu a nupa sualnak sabitti hrairit in an um a si," tiin. Cuticun anih in ramṭhing ah thlarau in i hruai. Cun Pathian thangsiatnak hmin pawl thawn a khatmi lu pasarih le ki pasarih nei sahrang sendup parih to nunau pakhat ka hmu. Cun cuih nunau cu puan senlar le sendup thawn a thuam aw ih sui le lungmankhung pawl le kep lungmankhung pawl thawn a ceimawi aw. A nupa sualnak tenumza le borhhlawhnak ih khat sui no cu a kut ah a keng. Cun a cal ah thuthup Babilon ropi, hlawhhlang pawl le leitlun fihnunnak pawl ih nu tiih hmin nganmi a um. Cun cuih nunau nu cu mithianghlim pawl ih thisen le Jesuh ih martar pawl ih thisen a ri ti ka hmu. Cun cunu ka hmuh tikah mangbangnak maksak thawn ka mang a bang. Cun vancungmi in ka hnenah, "Ziangah so na mang a bang? Nunau nu ih thuthup le amah a phurtu lu pasarih le ki pasarih nei sahrang ih thuthup ka lo sim ding. Na hmuhmi sahrang kha a rak um zo ih tuah a um nawn lo. Cun tawp nei lo khur sung ihsin a hung suak ding ih siatralnak sungah a feh ding. Cun leitlun ih a ummi pawl, leilung hramthok ihsin nunnak cabu sungih an hmin ngan lomi pawl cu um zo le tuih um lo le um lai ding sahrang an hmuh tikah an mang a bang ding. Cun hinah hin fimnak nei thinlung a um. Lu pasarih cu nunau nu ih tonak tlang pasarih an si. Cun siangpahrang pasarih an um. Panga cu an tlu zo ih pakhat cu a um lai, a dang pakhat cu a ra hrih lo. Cun a rat tikah caan tawite sung lawng a um ding. Cun a rak um zo ih tuih a um lomi sahrang, amah rori cu a pariatnak a si ih pasarih lakih tel a si. Cun siatralnak sungah a feh ding. Cun ki 10 na hmuhmi cu uknak ram a co hrih lomi siangpahrang 10 an si. Asinain sahrang thawn nazi 1 sung siangpahrang vekin huham an co ve ding. Hi pawl hi lungkhat pu an si ih an huham le an thazaang cu sahrang hnenah an pe ding. Hi pawl hin Tuufano an do ding ih Tuufano in a neh hai ding. Ziangahtile anih cu lal pawl ih lal le siangpahrang pawl ih siangpahrang a si. Cun a hnenih um pawl cu kawhmi le hrilmi le mi rinum pawl an si, i ti. Cun anih in ka hnenah, "Hlawhhlang nu ih tonak tidai na hmuhmi pawl kha mipi le mipi tampi le miphun pawl le ṭongtin tla an si. Sahrang parih na hmuhmi ki 10 pawl hin hlawhhlang nu an hua ding. Cule an siatsuah ding ih lawngfang kheh in an umter ding. Cun a sa an ei ding ih meisa in an ur ding. Ziangahtile Pathian ih thu a famkim lai hlan lo, amai lungduh an famkimter theinak dingah le lungkhat an put ih an uknak ram cu sahrang hnenih an pek theinak dingah Pathian in an thinlung sungah a ret a si. Cun na hmuhmi nunau nu cu leitlun siangpahrang pawl uktu khuapi ropi a si," i ti. Bung 18nak. Cun hi thil pawl hnuah huham nasa zet nei van ihsin rung ṭum a dang vancungmi ka hmu. Cun a sunlawinak in leilung a tleuter. Cun aw ring zetin hitiin nasa zetin a au, "Babilon ropi cu a tlu zo, a tlu zo, khawsia pawl ih umnak ah le thlarau borhhlawh kip ih ṭanhmun khuarnak ah le a thiang lomi le mitkemza vate tintian ih umnak puk ah a cang zo. Ziangahtile miphun hmuahhmuah in cunu ih nupa sualnak thinhengnak sabitti an in zo. Cun leitlun siangpahrang pawl cu cunu thawn nupa sualnak an tuah ih leitlun ih sumtuahtu pawl cu cunu ih nuam a bawl lutuk ruangah an len phah," tiin. Cun van ihsin aw dang pakhat in hitiin a ti ka thei, "Ka mi pawl tla, a sualnak ih rak tel vetu nan si lonak dingah le amah hremnak pawl nan rak tuar ve lonak dingah khanu ih sung ihsin ra suak uh. Ziangahtile a sualnak pawl cu van tiang a thleng zo ih Pathian in a dik lonak pawl kha a cing ringring a si. A lo lehrul hai vekin a parah lehrul ve uh. A thil tuahmi vekin a let hnih in rul uh. A khattermi no sungah a hrangah a let hnih in khatter uh. Amah le amah a sunloih awk le nunnuam zet ih a rak nun zat in harsatnak le riahsiatnak pe uh. Ziangahtile a thinlung sungin siangpahrang bawinu vekin ka to. Nuhmei ka si lo, riahsiatnak zianghman ka hmu lo ding," a ti a si. Cuih ruangah hremnak a tuar dingmi thihnak le riahsiatnak le paamnak pawl tla cu nikhat ni ah an ra thleng ding ih anih cu meisa ih urkang a si ding. Ziangahtile amah thu a ṭhentu Bawipa Pathian cu a cak a si. Cun amah thawn nupa sualnak a tuah ih nunnuam zet ih a rak nungtu leitlun siangpahrang pawl cu a kangnak meikhu an hmuh tikah amah an ṭah ding ih amai ruangah an riah a sia zet ding a si. A harsatnak an ṭih ruangah a hlatnak hmunah dingin, "Ai law, ai law, khi Babilon khuaropi, khi khuapi cak zet khi, nazi pakhat sungah na parah thuṭhennak a ra thleng dan zia hi," an ti. Cun leitlun ih sumtuahtu pawl cu cunu ih parah ṭap le riahsia in an um ding, ziangahtile zohman in an sumtuahnak pawl an lei nawn lo a si. An sumtuahnak thilri sui le ngun le lungmankhung pawl le keplung pawl le puanzai nem le puan senlar le pupuan le puan sendup le ṭaini thiang pawl hmuahhmuah le saiho ih tuahmi thilri phunkim le thing mankung bik ih tuahmi thilri phunkim le dar le thir le lungvar le thingthak hmui le rimhmui le hriak rimhmui le frankincense rimhmui le sabitti le hriak le sangphut le sangvut le ṭilva pawl le tuu le rang le rangleng le sal le minung nunnak pawl tla an lei nawn lo. Cun na nunnak ih a hahiomi thingrah pawl in an lo tlanhlohsan, thil thaw le thil ṭha hmuahhmuah khal in an lo tlanhlohsan ih ziangtik hmanah na hmu nawn lo ding. Hi thil pawl thawn sum a rak tuahtu cunu ih lentermi pawl cu a tuar ding hremnak an ṭih ruangah hlapi ah an ding ih ṭap le riahsia in an um ding ih, "Ei law, ei law, puan zainem le puan senlar le sendup a hruk ih sui le lungmankhung pawl le keplung pawl thawn a ceimawi awmi khi khuapi ropi khi nazi pakhat sung men ah khatluk ih lennak maksak kha zianghman lo ih a can thiam cu teh," an ti ding. Cun lawngpu pohpoh le lawng thawn khual a tlawngtu pawl hmuahhmuah le lawng hnaṭuantu pawl le tifinriat ihsin sum a tuahtu pawl hmuahhmuah cu hlapi ah an ding ih, cunu ih kangnak meikhu an hmuh tikah, "Hi khuapi ropi vek khuapi a um dah maw si?" tiin an au. Cun an lu parah leivut an phulh ih ṭap le riahsia in, "Ei law, ei law, tifinriat ih lawng neitu hmuahhmuah tla a lennak ruang ih milian ih canter an sinak hmun, khi khuapi ropi khi nazi pakhat sung men ah ṭhing thluh ih a can thiam cu teh," tiin an au. Nang van le nannih a thianghlimmi tirhthlah le profet pawl tla, cunu ih parah nan lungawi uh, ziangahtile Pathian in nan hrangah a parah phulei a sam zo a si, tiin. Cun a cakmi vancungmi pakhat in fangrialnak lungto tumpi vek lungto pakhat a lak ih tifinriat sungah a hlon. Hiti vekin Babilon khuaropi cu nasa zet ih hlonthlak a si ding ih hmuhsal a si nawn hrimhrim lo ding. Cun ṭingṭang tumtu pawl le awnmawi tumtu pawl le phirvau tumtu pawl le tawtawrawt tumtu pawl ih aw cu na sungah theih a si nawn lo ding. Cun kutzung thiam hrimhrim khal ziangvek kutzung thiam a si khal le na sungah hmuh a si nawn lo ding. Cun fangrialnak awn khal na sungah theih a si nawn lo ding. Mei eng cu na sungah a eng nawn lo ding. Cun na sungah monu le mo neitu ih aw theih a si nawn lo ding. Ziangahtile na sumtuahtu pawl cu leitlun ih mi ropi an si. Ziangahtile na dawi in miphun hmuahhmuah bum in an um. Cun profet pawl le mithianghlim pawl le leitlun ih thahmi pawl hmuahhmuah ih thisen cu cunu ih sungah hmuh in a um, a ti. Bung 19nak. Cun hi thil pawl hnuah a ring zetmi minung tampi ih au van ah ka thei. Alleluia! Rundamnak le sunlawihnak le upatnak le huham cu Bawipa kan Pathian hnenah a um. Ziangahtile a thuṭhennak pawl cu an dik in an dingfel a si. Ziangahtile mi maksak hlawhhlangnu nupa sualnak a tuahnak ihsin leilung a siatraltertu cu thu a ṭhen zo ih a siahhlawh pawl ih thisen cu cunu ih kut ihsin phulei a sam zo a si, tiah an ti. Cun annih in, Alleluia! Cunu ih meikhu cu kumkhua ih kumkhua in a kai zo, an ti sal. Cun upa 24 pawl le sahrang pali pawl cu an kun ih lal tokham parih to Pathian cu bia in, Amen, Alleluia, an ti. Cun lal tokham ihsin hitiin aw a ra suak, Nannih a siahhlawh le amah a ṭihzahtu pawl hmuahhmuah tla a tum a sen in kan Pathian thangṭhat uh, tiin. Cun minung tampi aw vek le tidai tampi aw vek le khuari maksak aw vek cu hitiin ka thei, Alleluia! Ziangahtile Bawipa Pathian ziangkim tithei in a uk a si. Lungawi aipuang in um uh sila, a hnenah upatnak pe uh si. Ziangahtile Tuufano ih nupi ṭhitnak puai a ra thleng ih a nupi khal a tiar cia zo a si. Cun a thuam awk theinak dingah cunu ih hnenah puan zainem ṭha, thiangfai le var cu pek a si zo. Ziangahtile a ṭhami puan zainem cu mithianghlim pawl ih dingfelnak a si, tiin. Cun anih in ka hnenah, Ngan aw, Tuufano ih nupi ṭhitnak zanriah einak ah sawm a simi pawl cu hualvan ṭha an si, i ti. Cun anih in ka hnenah, Hi thu pawl hi Pathian ih simmi thudik an si, i ti. Cun amah bia dingin a kehram ah ka bok. Cun anih in ka hnenah, Khatiin bok hlah, kei khal nangmah le Jesuh ih thutheihnak a neitu na unau pawl ih siahhlawhpi ka si ve a si. Pathian bia aw, ziangahtile Jesuh ih thuphuanmi cu profet thuphuannak ih thlarau a si, i ti. Cun van a ong aw ka hmu ih rang rang pakhat ka hmu. Cun a parih a totu rinum le dik ti kawh a si ih dingfelnak in thu a ṭhen ih ral a do. A mit cu meisa alh vek a si ih a lu parah lallukhum tampi a khum. Amah siar lo zohman ih theih lomi nganmi hmin a nei. Cun anih in thisen sungih hnimmi hnipuan a hruk. Cule a hmin cu Pathian Thu ti ih kawh a si. Cun puanzai nem ṭha var le thiangfai cu hruk in van ih um ralkap pawl in rang rang to in amah an thlun. Cun a ka sung ihsin ralnam hriam zet pakhat a ra suak ih cucu miphun pawl a sahnak ding a si. Cun annih cu thir kianghrol thawn a uk hai ding. Cun Ziangkimtithei Pathian ih thinhengnak le tuksumnak ih sabitti sawnnak a pal ding. Cun a hnipuan parah le a tai parah Siangpahrang pawl ih Siangpahrang le Lal pawl ih Lal ti ih hmin nganmi a nei. Cun ni sungih ding vancungmi pakhat ka hmu. Cun vanlai ih a zuangmi vate hmuahhmuah hnenah aw ring zetin hitin a au: Pathian ropi ih zanriah einak ah ra finkhawm aw uh. Cuticun siangpahrang pawl ih sa le ralbawi pawl ih sa le micak pawl ih sa le rang pawl ih sa le an parih a totu pawl ih sa le mi hmuahhmuah, miluat le sal le a tum a sen ih sa cu nan ei theinak dingah, tiin. Cun sahrang le leitlun siangpahrang pawl le an ralkap pawl cu rang parih to le a ralkap pawl do dingin an finkhawm aw lai ka hmu. Cun sahrang cu kaih in a um ih a hmai ih mangbangza pawl a tuahtu cuih mangbangza pawl thawn sahrang ih hminsinnak a cotu pawl le a milem a biatu pawl rak bawmtu profet deuh pawl khal amah thawn kaihcih in a um. An pahnih in kaat thawn a alhmi meilipi sungah nung cingin thlak in an um. Cun a tangmi pawl cu rang parih a totu ih ralnam, a ka ihsin suak ralnam thawn thah in an um. Cun vate hmuahhmuah cu cu pawl ih sa ei in an puar thluh. Bung 20nak. Cun a kut ah tawp nei lo khur onnak tawhfung le cekcin tum zet keng in van ihsin rung ṭum vancungmi pakhat ka hmu. Cun anih in khuasia lal le Satan a simi rulhreng, cuih rultar cu a kaih ih kum 1000 sung a ṭawnhrem. Cun miphun pawl a bum nawn lonak dingah kum 1000 a kim tiang tawp nei lo khur sungah a thlak ih a kalhkhum. Cule a parah tacik a khen. Cuih hnuah caan malte sung thlahsal a si ding. Cun lal tokham pawl ka hmu. Cule a parah an to ih an hnenah thuṭhennak pek in a um. Cun Jesuh theihpitu an si ruangah le Pathian thu ruangih lutan a tuartu pawl ih thlarau le sahrang siseh, a milem siseh, a bia lotu, a hmin sinak khal an cal ah asilole an kut parih a nei lotu pawl ih thlarau ka hmu. Cun annih cu an nung ih Khrih thawn kum 1000 sung an uk. Sikhalsehla mithi dang pawl cu kum 1000 a cem hlan lo an nung sal lo. Hihi thawhsalnak hmaisa bik a si. Thawhsalnak hmaisa bik ih a teltu cu hualvan ṭha le mithianghlim an si. Cu pawl parah cun thih hnihnak in huham a nei lo. Annih cu Pathian le Khrih ih puithiam an si sawn ding ih amah thawn kum 1000 sung an uk ding. Cun kum 1000 a cem tikah Satan cu a thawngthlaknak ihsin suah a si ding. Cule leilung kil li ih um miphun Gog le Magog cu bum ih raldonak ih finkhawm hai dingin a feh suak ding. An mipum zat cu tifinriat ih vunnel zat an si. Cun leitlun kauh lamah an hung so ih mithianghlim pawl ih riahbuk le khuapi duhnung zet cu an kulh. Cun Pathian hnen in van ihsin meisa a rung tla ih a kangral thluh. Cun anmah bumtu khuasia lal cu sahrang le profet deu umnak mei le kaat lipi sungah thlak in a um. Cun a sun a zan in kumkhua tlaitluan in hrem an si ding. Cun a nasa zetmi lal tokham var le a parih to ka hmu. Lei le van cu a hmai ihsin an tlan hlo ih an hrangah hmun hrimhrim hmuh a si lo. Cun mithi pawl a tum a sen in Pathian hmai ih ding ka hmu. Cun cabu pawl cu kau in an um. Cun cabu dang pakhat nunnak cabu khal kau a si ve. Cule mithi pawl cu cuih cabu pawl sungih nganmi ihsin an thil tuahmi pawl vekin thuṭhen in an um. Cun tifinriat in a sungih um mithi pawl a hun suah. Cun thihnak le hell in an sungih um mithi pawl an hun suah. Cun mikip an thil tuahmi vekin thuṭhen in an um. Cun thihnak le hell cu meilipi sungah thlak an si. Hihi voihnih thihnak a si. Cun zokhal nunnak cabu sungih an hmin nganmi hmuh a si lomi cu meilipi ah thlak in an um. Bung 21nak. Cun van thar le lei thar ka hmu. Ziangahtile van hmaisa le lei hmaisa cu an hlo zo ih tifinriat khal a um nawn lo. Cun khuapi thianghlim Jerusalem thar cu a pasal hrangih ceimawi awmi mo vek ih timtuah aw cia in Pathian hnen van ihsin a rung ṭum lai keimah Johan in ka hmu. Cun van ihsin hitin aw ring zet pakhat ka thei, Ngaihnik, Pathian biakbuk cu minung pawl hnenah a um zo. Cun anih cu an hnenah a um ding ih annih cu a mi an si ding. Cule Pathian amah rori cu an hnenah a um ding ih an Pathian a si ding. Cun Pathian in an mit ih mitthli hmuahhmuah cu a hnulfaisak ding. Cuticun thihnak a um nawn lo ding. Riahsiatnak siseh, ṭahnak siseh, natnak siseh a um nawn lo ding. Ziangahtile thil hmaisa pawl cu an hlo thluh zo a si, tiin. Cun laltohkham parih a totu in, Ngaihnik, thil ziangkim ka tuah thar thluh zo, a ti. Cun anih in ka hnenah, Ngan aw, ziangahtile hi thu pawl hi an dik ih rintlak an si, i ti. Cun anih in ka hnenah, Tuah ṭheh a si zo, keimah hi Alfa le Omega, hramthoknak le cemnetnak ka si. Ti a haltu cu nunnak cerhti ih ta man loin ka pe ding. Nehtu cun thil hmuahhmuah ro ah a co ding. Cule kei cu a Pathian ka si ding ih anih cu ka fapa a si ding. Asinain mi ṭihhrut le zum lotu le mi tenum le mi thattu le mihur le dawithiam le milem biatu le thuphan pertu pawl hmuahhmuah cu meisa le kaat ih a kangmi meilipi ah covo an nei ding. Cucu voihnih thihnak a si, i ti. Cun a netabik hremnak pasarih thawi khat kheng pasarih nei vancungmi pasarih lakih pakhat cu ka hnenah a ra ih, Hinah ra aw, Tuufano ih nupi mo ka lo hmuh ding, tiin i bia. Cun anih in thlarau in tlang tum zet le sang zet parah i thiar ih, van in Pathian hnen ihsin rung ṭum, cuih khuapi ropi Jerusalem thianghlim, Pathian sunlawinak nei cu i hmuh. Cun cuih khuapi ih tleuzia cu lungmankhung bik vek, jasper lungmankhung vek rori a si ih, kristal lungmankhung vekin fai kelkel a si. Cun kulhnak nasa zet le sang zet a nei ih, kotka 12 a nei. Cun cuih kotka pawl ahcun vancungmi 12 an um. Cun a parah cun Israel hrin 12 pawl ih hmin pawl ngan in a um. Nisuahnak lamah kotka pathum, saklamah kotka pathum, thlanglamah kotka pathum le nitlaknak lamah kotka pathum an um. Cun cuih khuapi ih kulh in lungphum 12 a nei ih an parah Tuufano ih tirhthlah 12 ih hmin ngan in an um. Cun cuih i biatu cun cuih khuapi le a kotka pawl le a kulh tahnak ding sui phaipheng fung a nei. Cun cuih khuapi cu kil li nei canathlu a si ih a sau lam cu a vang lam tlukin kau a si. Cun anih in khuapi cu cuih phaipheng fung in a tah. Falong 12,000 a si. A sau lam le a kauh lam le a sau lam cu an bang aw thluh. Cun anih in cuih kulh cu a tah. Minung ih tah dan vekin vancungmi ih tahnak in dong 144 a si. Cun cuih kulh cu jasper lungmankhung thawn dawlmi a si. Cun khuapi cu thlalang fai kelkel vek sui thiang a si. Cun cuih khuapi kulh ih lungphum pawl cu lungmankhung phunkip in ceimawimi an si. A pakhatnak lungphun cu jasper lung a si. A pahnihnak cu safia lung, a pathumnak cu kalsidoni lung, a palinak cu emerald lung, a panganak cu sardonik lung, a paruknak cu sardius lung, a pasarihnak cu khrisolit lung, a pariatnak cu beril lung, a pakuatnak cu topaz lung, a pahranak cu khrisoprasas lung, a 11nak cu jacinth lung, a 12nak cu amethyst lung tla an si. Cun kotka 12 cu keplung 12 an si. Kotka pakhat ciar cu keplung pakhat ciar ih tuahmi an si. Cun cuih khuapi ih lamzin cu sui thiang a si ih thlalang hmuh tlang theih vek a si. Cun cumi sungah cun temple ka hmu lo, ziangahtile Bawipa Pathian ziangkimtithei le Tuufano cu cumi ih temple an si. Khuapi cu a sung engtertu dingah ni a ṭul lo ih thlapi khal a ṭul fawn lo, ziangahtile Pathian ih sunlawinak in a enter ih Tuufano cu cuih khuapi ih eng a si. Cun rundammi miphun pawl cu cuih khuapi ih eng sungah an leng ding. Cun leitlun siangpahrang pawl cun an sunlawihnak le upatnak cu cuih khuapi sungah an keng lut ding. Cun a kotka pawl cu sun ah khar an si hrimhrim lo ding, ziangahtile cutawk ahcun zan a um lo ding a si. Cun annih in miphun pawl ih sunlawinak le upatnak cu cuih khuapi sungah an keng lut ding. Cun cuih khuapi sungah cun tiborhbahtu ziangvek khal ziangtilam hman in a lut lo ding. Tenumza a tuahtu siseh, thuphan a pertu khal siseh, an lut hrimhrim lo ding. Tuufano ih nunnak cabu sungih an hmin nganmi pawl lawng an lut ding. Bung 22nak. Cun anih in Pathian le Tuufano ih lal tohkham ihsin luangsuak kristal lungto vek ih fai kelkel nunnak tidai luannak tiva thiang cu i hmuh. Cuih khuapi ih lamzin laifang ah le cuih tiva ih khatlam le khatlam ahcun rah phun 12 a rahmi le thlatinte rah a rahmi nunnak thingkung a um. Cun cuih thingkung ih hnah pawl cu miphun pawl tidamnak ding hrang an si. Cule camsiatnak a um nawn lo ding. Pathian le Tuufano ih lal tohkham cu a sungah a um sawn ding a si. Cule a siahhlawh pawl in amah an rian ding. Cun a hmel an hmu ding ih a hmin cu an cal ah a um ding. Cun cutawk ahcun zan hrimhrim a um lo ding. Cun far siseh, ni eng siseh an ṭul lo ding. Ziangahtile Bawipa Pathian in eng a pe hai ding ih kumkhua tlaitluan in an uk ding. Cun anih in ka hnenah, "Hi thu pawl hi rintlak le a dikmi an si. Cun profet thianghlim pawl ih Bawipa Pathian in a ra cang ding timi thil pawl a siahhlawh pawl hmuh dingah a vancungmi a run thlah. Ngaihnik, ka ra cing ding. Hi cabu ih thuphuanmi thu pawl a thluntu cu khualvan ṭha an si," i ti. Cun kei Johan in hi thil pawl hi ka hmu ih ka thei. Cule ka theih ih ka hmuh tikah hi thil pawl i hmuhtu vancungmi ih ke hmaiah bia dingin ka bokkhup. Cutikah anih in ka hnenah, "Khatiin bok hlah. Ziangahtile kei khal nangmah le na unau profet le hi cabu ih simmi a thluntu pawl ih siahhlawhpi ka si ve a si. Pathian bia aw," i ti. Cun anih in ka hnenah, "Hi cabu ih thuphuanmi thu pawl hi tacik khen aw hlah, ziangahtile caan a nai zo a si. Midik lo cu midik lo si hrih ko seh, mi tenum cu mi tenum si hrih ko seh, mi dingfel cu mi dingfel si hrih ko seh, cun mi thianghlim cu mi thianghlim si hrih ko seh." Cun ngaihnik, ka ra cing ding. Mikip an tuahmi vek ih pe dingah ka lawmman cu ka hnenah a um zo. Keimah hi Alfa le Omega, a hramthoknak le cemnetnak, hmaisa bik le neta bik ka si. Nunnak thingkung parih thuneihnak an neih theinak dingah le kotka ihsin cuih khuapi sungih an luh theinak dingah a thupek pawl a thluntu cu khualvan ṭha an si. Ziangahtile lenglam ahcun uico le dawithiam le mihur le laithat le milem bia le thuphan ngainatu le thuphan per pawl an um a si. Keimah Jesuh in kawhhran pawl ah hi thil pawl hi nan hnenih theihter dingin ka vancungmi ka run thlah a si. Keimah hi David ih hram le tesinfa, a tleuhmi le zingdeirel arsi ka si, i ti. Cun Thlarau le Mo in, "Ra uh," an ti. Cun a theitu in, "Ra aw," ti seh. Cun ti a haltu cu ra seh. Cun a duhtu pohpoh cun nunnak tidai cu man loin la seh. Ziangahtile hi cabu ih thuphuanmi thu pawl a theitu hmuahhmuah hnenah ka theihter zo a si. Zokhal hi thil pawl ah a bet a si ahcun Pathian in hi cabu sungih nganmi hremnak pawl hi a hnenah a bet ve ding a si. Cun zokhal hi thuphuannak cabu ih thu pawl ih ta a lak hlo a si ahcun nunnak cabu ih ta le khuapi thianghlim ih ta le hi cabu sungih nganmi thil pawl ih ta a covo cu Pathian in a lak hlosak ve ding a si. Hi thil pawl a theihtertu in, "Thungai in ka ra cing ding a si," a ti. Amen, a si, ra aw, Bawipa Jesuh. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak cu nan zate hnenah um hram seh. Amen.